Sous la lune écarlate, au fond des gouffres pileux, ce soir nous invoquons la toison interdite. Elle s'est penchée pour ramasser sa chaussette tombée. J'ai découvert l'abîme, une lande en fourrure épaisse. C'est dense, c'est sauvage, c'est une jungle en culotte fine. Je me sentais un conquistador égaré dans la toison divine. Elle me lance, tu fixes quoi? Je réponds, le sanctuaire velu de l'humanité perdue. Nœud inextricable, dreadlocks dressés comme des lances païennes. Je désirais un simple baiser, je me suis noyé dans la broussaille. Forêt noire mais en version poil pubien originel. Elle a des poils sur le trou du cul, une forêt obscure qui défend son royaume. Elle a des poils sur le trou du cul, étendard du sombre empire pile. J'ai détaillé, j'ai admiré par mes gardes. Des mèches forment des spirales dignes des basses les plus graves. Je lui demande, c'est un microclimat là-dessous ou bien? Elle rit doucement et répond, c'est ma culture sauvage, mon art personnel. Je voulais de la tendresse, j'ai reçu un documentaire en gros plan. Traumatisé pour toujours, pourtant je conserve l'image en mémoire vive. Elle a des poils sur le trou du cul, une forêt obscure qui défend son royaume. Elle a des poils sur le trou du cul, étendard du sombre l'empire puni. Ce n'est pas une simple touffe, c'est un écosystème complet. Ce ne sont pas de simples poils, ce sont des lances dont velouté respecte la canopée profonde où elle t'engloutira vivant. Silence. Elle a des poils sur le trou du cul, et cela proclame la victoire éternelle. Elle a des poils sur le trou du cul, et cela proclame la victoire éternelle. Je reviendrai demain. Il faut filmer un laps pour la science et pour la postérité. Poil pour toujours. Elle est magnifique, mais ses mains. Corps de déesse, sein parfait en jeu de rêve. Elle me touche partout, je devrais être aux anges. Ses mains sont chaudes, elles savent exactement où aller. Mais la peau est rugueuse, on dirait du papier de verre. Ses mains rugueuses méritent les joyeux. Méritent les joyeux. Méritent les joyeuses. Je voulais des caresses douces, tendres et sensuelles. Je me prends du gommage sur mes parties les plus fragiles. Rugueuse, trop rugueuse. Elle mérite les joyeuses. Elle serre fort, elle masse, elle fait tout avec passion. Moi je serre les dents, j'essaie de pas crier d'émotion. C'est pas de la douleur, c'est juste une irritation. Mais bordel, ces mains transforment le plaisir en abrasion. Magnifique. Mais ses mains. Regarde.
Elle est magnifique, mais son duvet me pique. Putain, elle est belle, une déesse en chair vive, visage d'ange sculpté, lèvres qui font rêver, yeux qui transpercent l'âme, peau douce comme velours, pas un poil de barbe clean, parfait, c'est l'amour. Je m'approche en tremblant, cœur qui bat la chamade, je plonge sur sa joue et bam, ça gratte la façade. Elle n'a pas de barbe, c'est clair, c'est net, c'est top, mais ce duvet de fin, ça va l'or qui part. Elle n'a pas de barbe, elle est magnifique, putain. Mais son duvet me perce là-bas. J'voulais l'embrasser partout, plonger dans sa grâce, mais ce poil léger me la serre la face. Duvet, cette fille doit son qui reste, bordel. Son duvet me pique la mine. Ses courbes sont folles, son sourire tue direct, corps de statue vivante, parfum qui rend con. J'caresse sa joue douce, texture de rêve absolu, mais sous les doigts ça pique, ce fin duvet têtu. C'est pas grave, j'm'en fous, elle vaut tous les supplices. J'reviens pour la bécoter même si ça me fait des ébrouilles. Magnifique, trop belle, mais son duvet, arme secrète, me plaît. Elle a pas de barbe, elle est magnifique, putain. Mais son duvet me perce là-bas. J'suis accro, j'suis perdu, j'veux plus jamais partir. Même si ce poil me rend dingue, j'reste pour souffrir. Elle est parfaite, Mais son duvet me pique. forever. Elle est magnifique, mais elle castagne. Corps de rêve, jambes interminables, sourire assassin. Quand elle me touche, je devrais fondre comme du beurre. Ses mains descendent lentement, elle sait exactement quoi faire. Mais soudain elle serre trop fort, elle devient brutale sans le vouloir. Elle castagne mes coucougnettes, elle castagne mes coucougnettes. Elle est malaxe, elle est tord, elle les frappe sans regret. Je voulais des caresses douces, tendres et sensuelles. Je me prends une castagne qui me laisse les joyeuses en PLS. Castagne mes coucougnettes. Elle castagne trop fort. Elle pense bien faire, elle met de la passion dedans. Mais ses gestes sont violents, on dirait un combat de rue. Je serre les dents, je retiens mes cris de douleur. Elle continue en souriant, fière de son savoir-faire. Magnifique, mais elle castagne. Mais elle castagne. La belle coucougnette. Elle castagne mes coucougnettes, elle castagne mes coucougnettes. Même si elle est belle, même si elle est chaude, je reviens toujours vers elle, malgré la douleur brute. Parce que ses mains, même violentes, me rendent fou. Dans la lumière tamisée du bar, elle s'approche lentement. Son sourire illumine tout. Puis... Prout.
Elle était belle, très fin, lèvres ourlées comme un arc-en-ciel, yeux qui pétillent, cheveux qui cascadent en vagues parfaites. Je m'avance cœur battant, prêt à lancer ma phrase culte. Elle ouvre la bouche en grand sourire, et la catastrophe absolue. Un son grave long, humide, sort de son arrière-train sans prévenir, comme un tuba mal accordé dans une cathédrale silencieuse. Je reste pigé, elle rougit un peu mais continue de sourire. Et moi je sens l'odeur monter, mélange de rose et de fromage fort. Je voulais juste un baiser doux, j'ai eu une symphonie intestinale. Sourire angélique mais en version pro-démoniaque. Elle a souri, j'ai entendu la boîte, un vent puissant qui déchire l'air. Elle a souri, j'ai entendu la boîte, canon sonore du royaume flatulent. J'ai tenté de faire comme si de rien n'était, de rester cool, mais le deuxième arrive plus court, plus aigu, comme un sifflet. Elle rit nerveusement, dit oups, c'est le tacos de midi. Et là, troisième salve roulant comme un tonnerre lointain. Je cherchais l'amour éternel, j'ai trouvé un orchestre avant caché. Traumatisé mais hilar, je garde ce concert gravé dans les tympans. Elle a souri, j'ai entendu la boîte, un vent puissant qui déchire l'air. Elle a souri, j'ai entendu canon sonore du royaume flatulent. Ce n'est pas un simple pet, c'est une déclaration olfactive. Ce n'est pas un bruit, c'est une explosion tellurique. Respecte le sourire qui cache le tonnerre, ou il t'asphyxiera. Silence brutal. Nom de Dieu, prends! Elle a souri, j'ai entendu apprendre. Et ça proclame la victoire du bel le plus inattendu. Je repasserai demain pour enregistrer sourire sonore, pour la science et pour mes cauchemars, pour l'éternité. Dans la rue sombre, sous un lampadaire qui clignote, j'ai croisé son regard, ou plutôt ses regards. Elle marchait là, jolie comme un rêve, en couleur pastel. Cheveux qui dansent, sourire qui tue à 100 mètres. Mais quand elle a tourné la tête, catastrophe divine. Son œil droit file à droite, son œil gauche dit salut à gauche. Derrière ses verres en cul de bouteille épais comme des hublots de sous-marins. C'est tout un cirque, un œil part en vacances, l'autre reste au bureau. Je m'approche, je bafouille, salut des belles. Les deux, elle rit, et là les pupilles font des loopings d'inversés. Je voulais juste un regard complice. J'ai eu un duel Dieu en champ de bataille. Strabis divergent total, mais en version spectacle pyrotechnique. Elle louche comme une dingue. Son œil droit dit merde à son œil gauche. Elle louche comme une dingue. Derrière les lunettes en cul de bouteille, c'est le chaos absolu. Louche, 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 louche. J'ai zoomé sur ce visage, hypnotisé par le désordre. Un œil scrute l'horizon, l'autre fouille dans ma poche. Je lui dis t'as un strabisme d'enfer, c'est hypnotique en vrai. Elle répond en clignant, ouais je vois double. Toi t'es mignon de fois, je cherchais un crush normal. J'ai chopé un kaléidoscope vivant. Traumatisé mais fasciné, je garde ses orbites en mémoire flash. Elle louche comme une dingue. Son œil droit dit merde à son œil gauche. Elle louche comme une dingue.
Derrière les lunettes en cul de bouteille, c'est le chaos absolu. Louche, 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 louche. Ce n'est pas un défaut, c'est une chorégraphie oculaire. Ce ne sont pas des yeux, ce sont des projectiles indépendants. Respecte le palais divergent, ou ils te rendront fou. Silence brutal. Manque de Dieu. Louche, louche, louche. Elle louche comme une dingue. L'œil en cadre saturé, et ça proclame la victoire du regard le plus barré. Je repasserai demain. Faut filmer ce show oculaire. Pour la science. Et pour mes nuits blanches. Louche. Pour l'éternité. Louche, louche, louche. Elle est magnifique. Elle m'a montré son derrière. Putain, elle est belle, corps sculpté, regard de feu. Sa courbe est parfaite, elle sait qu'elle me rend fou. Elle se retourne lentement, sourire en coin vicieux. Puis elle baisse tout d'un coup, sans aucun préavis. Je vois son cul parfait, rond, ferme, hypnotisant. Mais juste en dessous, catastrophe, c'est le néant. Elle m'a montré son derrière, maintenant c'est la guerre. Maintenant c'est la guerre. Maintenant c'est la guerre. Je voulais l'adorer, le vénérer, le caresser. Mais ce que j'ai vu là-bas m'a donné envie de massacrer derrière de rêves. Mais l'odeur, putain c'est la guerre. L'odeur monte direct, chimique, âcre, violente. On dirait un champ de bataille après 3 jours de pente. Je recule d'un pas, les yeux qui piquent, la gorge qui brûle. Elle me regarde en riant, fière de son arme ultime. Son cul était parfait, une œuvre d'art vivante. Mais l'arme biologique qu'il cache est terrifiant. Magnifique. Mais maintenant, c'est la guerre. Elle m'a montré son derrière. Maintenant c'est la guerre. Elle est sublime, elle est chaude, elle est tout ce qu'il faut. Mais ce derrière caché déclenche le chaos total. maintenant. C'est la guerre. Son strabisme force au priapisme. Elle est magnifique, visage fin, les foules pulpeuses. Quand elle me regarde, je devrais fondre sur place. Mais ses yeux partent chacun de leur côté. L'un vers la gauche, l'autre vers le ciel, c'est déroutant mais vrai. Son strabisme. Force au priapisme. Force au priapisme. Force au priapisme. Je sais pas pourquoi c'est complètement absurde, mais quand elle me fixe avec ses yeux tordus, je deviens dur comme du bois. Strabisme, priapisme. Elle me rend fou. Plus je bande comme un taureau. C'est illogique, c'est con, c'est presque pathologique.
en pleine érection intense. Magnifique. Magnifique. Mais son strabisme me force au priapisme. Son strabisme me rend complètement animal. Elle fait des grimaces, des bruits de pète avec la bouche. Elle danse le dab en string licorne, je suis plus dans le coup. Elle raconte des blagues sur les saucisses qui rapetissent. Et moi je sens mon petit soldat qui bat en retraite. Le traite. Mon kiki rétrécit, rétrécit, rétrécit. Face à ses facéties, il joue les modestes ici. Il se prend comme un escargot qui voit du sel arriver. Je lui dis allez mon grand, il répond non je veux pas me fatiguer. Elle imite la poule, elle fait des roulades sur le lit. Elle met un nez de clown et elle crie surprise partie. Résultat mon kiki devient un tout petit pois chiche. Il rêve de disparaître dans un slip en mode furtif. Je lui mets de la musique chaude, du reggaeton bien lourd. Il reste en mode pause comme un téléphone en veille. Elle me fait un bisou sur le front en disant t'es trop mignon. Et là c'est le drame, il passe direct en mode escargot version mini. Dernière rupole. Mon kiki rétrécit, rétrécit, rétrécit. Face à ses facéties, il fait grève de service. Demain je lui paye des cours de muscu ou un psy. Ou change de copine, celle qui fait pas trop de bruit. Elle fait des grimaces, des bruits de pète avec la bouche. Elle danse le dub en string licorne, je suis plus dans le coup. Elle raconte des blagues sur les saucisses qui rapetissent. Et moi je sens mon petit soldat qui bat en retraite. Le traite. Mon kiki rétrécit, rétrécit, rétrécit. Face à ses facéties, il joue les modestes ici. Il se prend comme un escargot qui voit du sel arriver. Je lui dis allez mon grand, il répond non je veux pas me fatiguer. Elle imite la poule, elle fait des roulades sur le lit. Elle met un nez de clown et elle crie surprise partie. Résultat mon kiki devient un tout petit pois chiche. Il rêve de disparaître dans un slip en mode furtif. Je lui mets de la musique chaude, du reggaeton bien lourd. Il reste en mode pause comme un téléphone en veille. Elle me fait un bisou sur le front en disant t'es trop mignon. Et là c'est le drame, il passe direct en mode escargot version ligne. Allez mon grand. Mon kiki rétrécit, rétrécit, rétrécit. Face à ses facéties, il fait grève de service. Demain je lui paye des cours de muscu ou un psy. Ou change de copine, celle qui fait pas trop de bruit. Elle est magnifique. Mais ses pieds. Putain elle est belle,
Silhouette de rêve absolu, taille fine, hanche parfaite, poitrine qui tue, visage d'ange, cheveux longs qui tombent en cascade quand elle marche vers moi. Mon cœur fait la java, je la regarde haut en bas, je savoure chaque courbe, chaque détail de son corps me rend complètement courbe. Elle est divine, elle est pure, elle est tout ce qu'il faut, mais quand elle enlève ses chaussures, bordel quel chaos! La corde sous ses pieds tordus me casse la vie, me casse la vie, me casse la vie. Je voulais l'admirer entière, des cheveux jusqu'aux orteils, mais ses pieds cornés tordus rugueux me coupent l'envie nette. Cornes épaisses, pieds tordus, spectacle qui détruit. Même si elle est magnifique, ça me gâche toute la nuit. Ses jambes sont longues, ses cuisses fermes et douces, ses fesses rondes appellent mes mains sans aucune honte. Je remonte lentement, je veux tout voir, tout prendre, puis j'arrive en bas, et là c'est la fin du monde. Des pieds crochus, des cornes jaunes, épaisses comme du bois. On dirait des sabots de chef qui ont trop marché sur les doigts. Magnifique, trop belle, mais ses pieds, ses cornes me gâchent la vie. La corde sous son pied tordu me gâche la vie, me gâche la vie. Mal est une déesse, un canon, une vision divine, mais ses pieds monstrueux me ramènent sur terre en incline. Je suis accro à son corps, je suis perdu pour son visage, pourtant ses cornes sous ses pieds me donnent envie de fuir la cage. Elle est parfaite, presque parfaite, mais la corde sous ses pieds tordus me cache la vie, me cache la vie. Nibar de l'enfer. Elle est magnifique, taille fine, fait sauter ronde. Mais quand elle enlève son haut, c'est là que tout bascule. Deux énormes nibards lourds, fermes, impressionnants. Ils tombent parfaitement, ils appellent mes mains. Texture parfaite, peau douce, téton rose et dur. Je m'approche en tremblant, prêt à plonger dans le bonheur pur. Nibar de l'enfer, Nibar de l'enfer. Ils sont magnifiques mais ils pèsent une tonne d'enfer. Quand elles se penchent en avant, ils frappent comme des marteaux. Ils me claquent la gueule, ils me laissent des bleus sur la peau. Nibar de l'enfer. Trop beau, trop lourd. Je veux les prendre à pleine main, les soulever, les vénérer. Mais ils sont si massifs qu'ils m'écrasent sans pitié. Ils rebondissent, ils claquent, ils font un bruit de tonnerre. Je finis coincé dessous, à moitié asphyxié par leur poids d'enfer. Magnifique. Magnifique. Mais Nibar de l'enfer. Nibar de l'enfer, Nibar de l'enfer. Elle est une déesse, un canon absolu. Mais ces seins massifs transforment l'amour en combat de rue. Dentition équine ne la rend pas coquine. Elle est belle à tomber, corps sculpté, regard fier. Quand elle sourit, tout s'illumine.
Tout devient clair, mais dès qu'elle ouvre grand la bouche pour rire ou parler, on voit une rangée de grandes dents impossible à rater. Sa dentition inquiète ne la rend pas coquine. Ne la rend pas coquine, ne la rend pas coquine. Je voulais une fille sauvage, un peu vicelard, mais avec fait dans l'art, on dirait qu'elle va me mordre. Dentition king, pas très coquine. Quand elle veut me sucer, je reste un peu sur mes gardes. J'ai peur qu'elle m'arrache un bout avec ses dents de garde. Elle est magnifique, elle est chaude, elle est tout ce qu'il faut. Mais sa bouche chevaline me refroidit un peu le sang chaud. Magnifique. Mais ses dents, ses grandes dents. Sa dentition inquiète ne la rend pas coquine. Même si elle est belle, même si elle est fine, je l'aime quand même, je reviens toujours vers elle. Malgré sa denture qui fait peur aux femelles. Sous la lune pleine comme une outre de vin, au creux des vallons charnus. Ce soir, on honore la paire imparfaite du terroir. Nichon! Elle a déboutonné sa blouse pour mieux respirer l'air du soir. J'ai vu la merveille, une colline haute, l'autre un peu en contrebas. C'est pas régulier, c'est pas aligné comme les rangs de vignes. La pointe fière vers le ciel, l'autre penche vers le pré voisin. Elle me dit, tu lognes quoi? Le gars, je réponds, la géographie sacrée de nos aïeuls. Gauloise, un sein en pomme rainette, l'autre en poire de curé bien mûr. Je voulais juste admirer l'harmonie. Je me suis perdu dans la symétrie. Père bancal, mais en version nichon de campagne, bien de chez nous. Ces nichons ne sont pas symétriques. Une montagne fière et sa colline voisine. Ces nichons ne sont pas symétriques. Étendard du royaume charnu du terroir. Nichon, nichon. J'ai observé de près, sans malice aucune. L'un gonfle comme un pain au levain, l'autre reste modeste et doux. Je lui demande, c'est un caprice de la nature là-dedans ou quoi? Elle rit aux éclats et dit, c'est mon blason personnel, mon cidre inégal. Je cherchais la perfection grecque, j'ai trouvé l'authentique du bocage. Marqué au fer rouge, mais je garde le paysage gravé dans le cœur. Ces nichons ne sont pas symétriques. Une montagne fière et sa colline voisine. Ces nichons ne sont pas symétriques. Étendard du royaume charnu du terroir. Nichon, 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 nichon. Ce n'est pas une paire banale, c'est un paysage vivant. Ce ne sont pas des saints pareils, ce sont des buts d'ombre drus. Respecte les vallons inégaux, où ils t'engloutiront tout cru. Silence brutal. Nom de Dieu, ils sont... proclame la victoire éternelle du terroir. Je repasserai demain. Faut dessiner ça sur un torchon. Pour la science du hameau et pour les petits enfants. Nichon pour l'éternité.
décoller ne m'empêche pas. Elle est belle à crever, corps parfait, sourire éclatant, cheveux longs qui encadrent son visage de déesse. Quand elle tourne la tête, je vois ses oreilles grandes décollées qui partent vers l'arrière comme des antennes. Des oreilles décollées ne m'empêchent pas de bander, ne m'empêchent pas de bander, ne m'empêchent pas de bander. Je devrais trouver ça moche, je devrais être gêné, mais bordel, même avec ça je reste complètement excité. Oreilles décollées et pourtant je bande. Elle bouge quand elle rit, elle s'agite quand elle parle. On dirait deux voiles au vent, deux drapeaux qui claquent. Je les regarde, je les touche, je les trouve presque mignonnes. Et plus je les vois, plus mon pantalon devient